إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Nyumba nne zaka harumwa ye nyumba ya rionao ledjo silihi yao linu. Ano mndro hapvaha uzimiha. Sha pvwaka nyumba nne za kamili zaka pvo dju pvala. Apvo izo zende daka ndaka. Ikana wanadamu wa Komori waka wendji, alhamdulillah. Wanadamu wararu harumwa ye bâtiment ila kamili ndo washinda wavuka. Wadunga apvo Mwenyezi Mungu afanye za. Anu zitolwa hapvaha, emana ya ze maiti ngazitolwao. Ili ritsike karibu. إنا لله وإنا إليه راجعون. Apvo pvwaka wana watiti, pvwaka wandru washe, pvwaka mazababi. Wendji wa Komori. Nyumba ikana quatre étages, yabaki étage ya pvili. Ayi, étage ndzima. Apvo ze ndraru zo ngizo effondré. Kwa sababu ya ukaya zipvi pia zende daka ndaka. Hata Mwenyezi Mungu ato ulaza le ba linu, ba linu ba la ridjiliya. Djeri comment ze problèmes rilo nazo, ze problèmes rizenshi, surtout mdjini hunu. En particulier, e zone inu. Wow. Ouais, ouais. Ouais, non, non. Karina udaza parce que nga ze ndrongo zinga zipvirao na inga rienshi na mdjini hunu. O mahalani wiho ngwambao ze ndrongo. Voilà. Ouais, ouais. Ni mndru yenshi Brésil ngupvadjuo pvanu ndopvo, non, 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 ndopvo Bangweni, nde wandru wakwamba ndopvo Bangweni. Ngudjo samiho wandru walala pvanu. Mana apvo wendji waka harumwa e bâtiment inu ya mwando apvaha rizambao. Ngarilindao sha ndeze maiti. Ngarilindao sha ndeze maiti. Na wendji wahao wao wa Komori. Wendji wahao wao wa Komori. Na ridjusiwa hapvaha, asi ridjuwao wandru walalo pvanu, wo uwandzani, tout ça. Ridjikaze sa hunu. Ngaritsongo ulinda rambwa mba habari. Sa unu mndro ikao undjia raha wandru idja swali asubuhi. Ze nyumba za kabala za kausa pvontsi. Kazitsuroni salama ya uka wandru waka walala pvala ngwaona mmo. Wandru utsodamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pompiers ne gendarmerie waritowa karibu. Apvo yo alama mbi. Kawaritowa ritsike karibu apvo. Esinyi kaitsi ndjema. Ngasi harumwa omdji wa Brésil. Harumwa ye Deux-Sèvres, ni Ulaya. Bâtiment ikao ikana Wakomori wendji halisi. Wala pvatsi ndo pvahanu nyumba yakaya rudia, sha ila nyumba yakana quatre étages. Sha ze étages za kapvo dju, izo ngizo hama kazitsi. Emana zirengwa no mndro pia. Pvala, bozi hunu hatsuhu pvahunu. Pvala kwa ila étage yakaulala wandru wa Komori. Kedja kaulala wandru, ila bureau. Ah, tsi ndiho pvontsi. Inu. Ewa. Ro pvontsi, ro pvo dju ila bureau ya manotaire. Wandru waka pvo dju ba. Donc, yapvo heni pvahanu pvaka wandru, sa pvwende. Sa pvwende. Ro pvo dju ba. Ewa. Apvo heni pvahanu pvakaulala mndru pvala kapvatsi. Yaani, kapvatsi alama he nyumba. Kapvatsi alama. Pvaiza alama rionao pvanu zinu bureau. Oh. Wanyuma wararu waka wapesi. Washinda waroha. Harumwa ze appartement za kabala zontsi. Wadunga apvo, ra wana watiti, ra wandru wazade, ra mazababi, kapvatsi yashinda yaroha. Eka kapvatsi alama yaheze nyumba wakaulala. Nge, ndo nisao ya uka. Ngaridjo hamba Mungu ngudjo warehemu. Yawalaze pvanu pvadjema. Wapvaha ripve hwahule ze maiti ngazitolwao. zitolwao. Karitsubuliwa randjiya karibu. Apvo iyo tsi signe ndjema mana hula rikaya no ritolwa. Wanadamu waka hula watolwa. Ndio ni sawa ya uka. Izo mgwanza wo. Pvala ola zuka korbo pvala ndo kila lavo, ndio? Ndo? Ola zuka korbo la. Au pvala sita he Maore. Ndio? Ndio, ndio. Ula lavo. Ula lavo. Nge hunu, nge hunu Farantsa. Ilazimu nge hunu Farantsa, we. Ah, nge hunu Farantsa. Owa sizahe au? Kana zuki watru wa Shidembeni, kwe ulala pvanu, sha Mngu adjaaliya hende msafara. Ikao si humdjuwa hakuu. Ngadjaila katsi pvo ntsi dju déjà. Sha nge Mayotte. Shukran lillah. Malheureusement, walala pvala. Ngudjo hamba mbese, ngudjo warehemu ya wa kufiriliya wanke makazi mema, harumwa mbepvo yahe. Il y avait combien dedans ? Quatre, cinq personnes. Cinq personnes. Est-ce qu'ils sont reliés les autres ? Ah. Ngazambishiyao ka baada wavuka watrawa mwandoni mwa mndro. Watsidjailiwa. Waka watsanu, watsanu wa Komori. Waka watsanu, waka mdrumshe mdzima, mwanamshe watru wa shiheru mbili ya mahame, ne mna mwana yahe, wasawa wandru waume, wana pvanu inu zinu nyumba za studio. Nadi wanu wandru wadja munu wadje wafanye mbahazi. Ranga wana studio dja wanu maskini walala wafanye mba mala hao. Usiku wa leo Mwenyezi Mungu hafanye zahahe. Apvo wantru waka wanane, wararu wavuku. Owatsanu wafanye zahahe. Owatsanu wa Komori. Wandru wa Komori pia wakagalaka. Wandru walala o Brésil, ngwadjuwa pvanu ndapvala rikwama ndo bangweni, kamdru ngundjiyo shioni hafunda Abdou Salam. Ni bâtiment ya mwando, yabo. Bâtiment pvoko. Mdru sami wandru wakalala pvanu. Na mndru pvala ngapvo pompier amba kana au moins, il y a six personnes déjà décédées. Il y a combien ? Ouais, six. Hein ? Au moins. C'est qui qui a dit ça ? Il a dit ça. Là, c'est catastrophique. Ngazambishi hauka sita mbese. Heli ye pompier waona wa mwoni. Wana ndo walo karibu. Wambao wanadamu sita. Hau ngaridjo hamba ngwaonao kore sita. Izo esa waziparisa. Wesa wafariki. Apvo wanadamu sita wao, karitsudjuwa eka ngapvo na wasaya, sha pvao ndo waparisiwao, mana pvanu inu nyumba yaka na ze étage pvo dju pvala ikao zende zazo, yapvo ngapvo ze gravats, wandru wao wamilwa na maskini ne ze ndrongoo izo zontsi pia. Ngariombo Mungu ike dawao, wanu, e bilan ndiyo bahi. Baishe kaitsi nyangu. Sha itsi ndjeze tsena. Hata mpaka ndapvaha raha karitsudjuwa origine yaho mndru. Raha karidjambilwa ye wandisa dje, ye wandisa za bari hindri. Hata mpaka ndapvo raha karitsudjuwa ye origine yaka handisa wo mndru. L'origine de l'incendie, on nous a pas encore dit, hein. L'origine de l'incendie, là. Non, ils ont pas dit. Pas encore. Bofu. Mngwanza wa mnyawa, alhamdulillah. Mubala wa hula jenda na tsamba veste na vaya. Ana mngwanza hazini wa wataro ni kujana jahuka. Pvala ze bâtiment za hanyu tila ze évacué la pia. Pvala pva karina udja undja hula, pvala wandru watolwa, hata ritolwa karibu pvala. Hata ritolwa karibu, wangofanya hazi leo. Pvala ye madzina ngowadjuo, ye wandru wakalala. Amtsidokana mwanama sha haroha. Tola mwa Ibrahima Shimbudo. Mwandzani wa Vijai. Tola mwa Ibrahima. Wa Shimbudo dju. Ah, ola rakafunga, wakaunubisa ola. Ngapvo nola zukiwa tu Mdembeni ola, sha hari hasi Maore. Uzozo, ola zukiwa Korgo. Sha tsira nsenye pvala tsambwa hasi Maore. Ande msafara. Donc, wandru walalo pvala mi ntsuwadjuwa. Wa wendji wa Komori, sha ntsuwadjuwa. Sha tsambilwa pvala kwanga sina mwanamshe watru wa heri mbili, tsena. Wa wanawashe waili wa heri mbili. Na mwana. Ewa, mtima. Ewa. Ewa, yalala pvanu mdzima, harumwa wazade wa. Alhamdulillah. Pvanu, pvanala hakika, mndru katsidjuwa ze ndrongoo ndisho wakati mndru wandjiya. Hata kaulade mwandru ake hashiri. À 5 heures moins. Ouais. Sha wandru kwatsudjuwa origine ye liwandisa. Pvala. Allô. Allô. Halafu nyi ndo mwaka upare pompier au? Yo, paka. Wonde aba Komori sha lori accident haroha, na moto mu daho bini. Na mwanu, iza kuwa roha. Awasaya, wonde waroha daho wararuha. Mo mndru nde lamba veste iho ba ntsudjuwa ngiya hula narenga ba veste, ribali ndo wakati djuwa ngiya. Abadja ba kwenta shingiyo, imo ribali ndo karti ngiya. Karti la hazini. Abo kabafu wandu, eho no kirizo. Aya banga ulipe ulipa. Baba ka mndru mbana daweni harumwa tso woni hawo. Allô. Alaikum salam. Eka djino kadjalala iho haho. Ngaridjo amba harumwa ye ma victime ngapvo mwananyasi wa shibana daweni. Sha wo mndru ikao hadja hunu nyumeni. Hadja hunu nyumeni ya. Karitsumdjuwa dzina. Sha wo wamdjuwao ngwambo hadja nyumeni wa shibana daweni ya Mbadjini. Miongoni mwe ma victime. Ngandelira hamba, wandru wo wendji, wa wandru wadja wafanye mba mamala. Urenga wana studio hama nda wanu waenshi. Pompier warinka information ya korisita. Izo waziparisa, bo, katsudjuwa eka ngapvo za saya, sha izo ndizo wa, mana waritowa hapvaha karitsudja undja hula. Sha warinka information ya mavinda sita. Yakapvo dju pvala. Mana pvanu ze nyumba zaka ulalwa, apvo zende daka ndaka. Apvo ntsi pvanu zinu biro, sha pvo dju pvala ndo kwaka ulala wanadamu, wala waka nyumba eka djau, sha ze étage izo zendzazo. Ndiyo hama kapvadjakaya. Isi zila étage mbili nde zahenda. Wala kapvadja ha balcon hula na ila ndo. Pvanu apvaha ngwafanyao. Omro uzimiha. Wale maudju hau. Ulalo mrani Ngazidjiri huku tsidjuwa, mnyao. Ah, ndizo mngwandzo, wala Wakomori pia, ze kori za Paris, Wakomori pia. Wala wana studio pvoko tsokana Wakomori, kawadjaheya. Wavuka wararu bahi. Wanaume ndo washinda waroha. Ka wasaya wadjashinda wadjikabilia. Ah? No, wontsi pia wafu. O sita. Ndo mana namba uka sasa. الحمد لله رب العالمين. Ha? Pvala pvo dju pvala pvaka, ilaliho wakaulala, sha pvo ngizo hama kapvadjaka nyumba pvala, ni zendzazo pia. Sha pvala ndo pvahanu wanadamu wakaulala. Wewe, pvala ndo pvahanu wanadamu wakaulala. Bese mbili wa. Awala waka harumwa eza dingoni. Ila shiyo naho watoto. Ngaundjiya ho dingoni hula. Pvala, ngwatsongo uzima hata pvaha. Apvo origine yaho mndro undjiya hula wanadamu waka ulala normalement. Parce que iko ndo pvahenda. Ye origine yaho mndro undjiya harumwa za appartement ndo waka ulala, sha tsi ndo pvontsi. Non, non, t'es pvontsi. Ah, ah, sha mwandzo nambe ukana. Apvo uka hangu hapvo djusi. Parce que pvo dju hwende, pvontsi, pvontsi mndru ngono ka. Apvo origine wo mndro undjiya harumwa ze appartement zaka ulalo. Ika ngarelewa ndo, ba ishe raha karidja nkwa ye source.